Tabi peninga nyadi selamat betemu baru. Selamat ninga ke cherita lalu selamat beperindang kitai ba Panggau Pengingat Channel ke pagi tu. Nyadi endang munyi ku aku ngelama tu sigi ngenatai kediri becherita. Merindang kita laban ke endang bisi enda pengerindu ba pengawa ke becherita. Nya kebuah aku sigi enda entu ulih ninggal keruai tu lama semadi meh nadai peluang dikena aku ngenatai kediri nunga kita. Nya baru aku ngetu ke iya sega agi bisi peluang aku endang sigi rindu betunga. Enggau kita taja penda betunga mua betunga ditu pan asai ke betunga mua ga aku enti meda komen kita dia iya ke dibacha aku anang irau kita komen semina aku nadai peluang kena malas iya aja tang aku sigi tetap macha utai ke sempat digaga aku aku like and love simpan aku dia. Tanda aku udah macha komen kita. Pama empai bisi tanda nya angka nya empai kena pansa au. Nyadi anang ngumbai aku enda ibuh laban enda ulih balas ku kita mayuh. Agi ga peluang nyu kena aku ngadu pengawa bukai nya alai ku tak macha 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 betanda aku enggau tanda aku ke udah macha. Nya aja meh ulih diperatika aku. Nyadi peninga. Au, ngambika kitai terus beperindang ngena cherita kenang udah disediaka ba Panggau Pengingat Channel ke pagi tu. Nyadi sekali tu penatai aku ka nampungka kita cherita Tinchin Ajih ba tusun ke 30. Nyadi tusun ke 29. Cherita tu dileka ka aku naka bala sida ke ngayau tu tadi bala sida gidam mujur enda udah ngalah ke rumah munsuh. Kenu ku cherita ketuai munsuh iya ke nama Luking baru udah dipumpung tudah gidam pala iya. Andal meh Luking nya tadi. Ngumbai gidam ke mati direndam iya dalam ai. Nya, dini nyeka mati ne. Ukai nya sengapa gidam tu. Udah chukup kambuh, udah chukup tapa gidam tu suba. Nya nama deh kenu ko sida lalu begumpul kepala. Nyadi maya nya ngedemung kenu ko cherita bisi semilan igi pala munsuh ke debai iya. Pia mega ngegidam bisi 13 igi pala munsuh bekeni enda iya ngemai ngemayuh nya engka nya Demak enggau Seladan nyadi indu munsuh siko ditaban ke Gidam pulai tajau sigi kenu ko nya utai ke ulih iya ngayau maya nya enda dibunuh iya tangkap iya indu siko debai. Iya pulai indu munsuh nya. Nya nama deh pulai meh sida ngurang bukai tu nadai disebut ni pemayuh ulih sida ditu. Laban mayuh ga bala sida nya tadi. Bela bulih magang nadai lebu. Pulai sida iya tanda berasai datai di rumah sida pelalu manjung. Ngempas ke rumah madah kediri datai. Ninga bala ke manjung ba tengah laman nemu bala sida ke rumah ukai munsuh meh nya. Bala sida ke ngayau suba peda kenu ko cherita sida lalu besedia ke utai kena nyambut antu pala iya ke ulih laki sida iya. Pansut magang-magang kenu peda nya pemayuh utai ulih sida nya tadi. Amat tak nadai puang jari sida iya ke nurun ngayau nya tadi deh. Nyau bisi magang utai dipegai. Pia ga ke dema. Kenu ko cherita engka amat ngena seladan ngena lanji orang tu ngemai pala munsuh laban nya bisi dema. Nya. Nyadi disambut orang menya datai derumah kenu ko dia meh sida iya ke derumah lalu endang baka ke ngelama tu meh orang ke nyambut antu pala endang sigi debai orang manah-manah. Ngena puak kumbu. Kenu ko cherita nya. Naka pemayuh antu pala iya ke dibai sida iya. Nyadi sida tu udah tembu meh nyambut antu pala iya ke ulih bala sida ke ngayau tadi. Leka ke dulu nya. Diatu kitai nyau ngenang gidam. Iya ke bisi ngemai indu munsuh siku pulai tadi. Kenu ko cherita, indu munsuh nya ke nebai pulai tas mampai beteritik ai mata lebuh maya ke nebai gidam nya pulai. Tak nadai ngetu berengkah ari sida iya ke gidam ke naban ke nya. Ari rumah munsuh nyin suba deh. Sampai ke datai ba rumah sida iya tu gidam tu empu indu nya agi beteritik ai mata. Nya laban tusah ati kati ku enda tusah ati pemayuh pala iya ke ulih sida nya tadi endang sida serumah iya. Sapa enda tusah ati. Nyu tembu deh sida serumah dibunuh bala sida ngidam. Nyadi utai ke ba runding indu nya bekeni enda meh orang tu enggau aku datai ditu. Diperinsa orang ka, dibunuh orang ka bekeni menggau tu ngelaban nadai jalai. Pia deh ko runding indu iya ke dibai ngidam nya tadi. Kenu ko. Nya nama deh. Datai meh ba ruai dia. Gidam lalu ngemai nyadi maya ke tama ke bilik kenu ko cherita indu nya lalu. Nitih utai ke disebut tudah gidam nyadi betangkan enggau lipa dia kenu ko nyadi maya ke tama ke bilik dia tinchin ajih lipa lalu bejako. Lipa pia deh ko tinchin ajih nya tadi indu nya indu musuh ke dibai kita nya anang. Ngasuh iya nyadi ulun kita. Lipa. Ambu nuan ke anak nuan nya. Pia deh ko Tinchin Ajih nya bejako enggau Lipa kenu ko cherita. Nya nama deh udah Lipa ke Tinchin Ajih Lipa nya ke bejako enda ngasuh sida iya bulun ke indu ke dibai gidam nya tadi. Lipa pan. Lalu merening gamal indu nya. Nyadi indu nya tak semampai takut pendiau iya depeda lipa deh. Nyadi maya nya kenu ko cherita udah pengawa bukai ke tembu sida iya lalu berintu ke pemakai di bilik dia. Udah tembu berintu ke pemakai dia bini tudah lipa. Lalu ngangau ke indu nya makai. Ha. Tang indu nya kenu ko cherita agi takut enggai seretai sida iya makai. Nyadi meda iya takut lipa lalu bejako, Anang takut deh endo. Pia deh ko lipa. Kitai tu kira baka ke udah diri sebilik nadai kami tu. Jai enggau nuan. Kami ke aku ke bala aku ke ngemai nuan kitu nya endang sigi ka begulai sejalai sebilik enggau dek. Nyadi dek kira dambu aku ke anak pia dek ko Lipa bejako enggau indu iya ke ditaban ke sida iya nya tadi. Nya nama ke maya nya kenu ko cherita laban indu nya ke takut sereta enggai seretai sida iya makai dia meh jeluit lalu madah ke iya bejako enggau indu nya. Endo anang malu anang takut anang nangi deh udah deh ninga jako apai deh nya tadi. Nyadi kira ke anak aku mede tu enda kami tu jai. Pia deh ko Jeluit nyadi dikangau ke Jeluit ajik nama iya. Kenu ko cherita degaga ke Jeluit nya nama ajik. Nyo agi menua tiga tarang begulai enggau. Sida lipa dia kenu ko cherita agi takut meh indu nya. Tang nyau kepuas meda pemanah sida lipa kenu ko cherita sida indu nya pan nyau bisi berubah nyau kira nyau kurang meh penusah dipeda sida serumah dia. Nyadi pia mega bala sida serumah ke bukai pan nadai mejai enggau ajik nya. Semua sida ngangau ke nya ajik magang. Laban kebuah sida enda jai nangi ga sida iya taja pa nya indu munsuh laban nya lipa ke sebilik enggau nya dia. Nyadi lipa tu kenu ko siko ari orang ke balat enda deka nangi ke sida iya. Au nya kebuah sida tu balat enda manah enggau indu nya magang-magang. Nyadi nyau betaun-taun meh sida ke udah begulai dia enggau lipa enggau sida lipa sebilik nyadi maya ke turun maya ke bumai enggau ga indu nya nya nyu besai sebesai nyu majak dara meh gamal tudah ajik nya pan nyau berupai enda manah kenu ko cherita. Nyu deh udah dipeda meh perubah iya. Ubah pendiau iya nadai nadai takut, nadai jai agi. Ukai nadai jai, nadai berunding ke utai ke udah nyadi maya sida lipa ke ngayau ngagai rumah sida suba. Kira baka ke nadai ingat ke nya. Nyadi malam nya kenu ko cherita dia Gidam bisi mimpi. Mimpi dasuh Raja Nabau ngiga indu iya ke benama Jelawai. Nyadi pagi pagi nya Gidam lalu nusi mimpi nya ngagai apai iya Lipa. Kenu ko. Nya nama deh maya iya ke bejako enggau apai iya Lipa ke mimpi dasuh indu. Mimpi dasuh Raja Nabau ngiga indu iya ke nama Jelawai. Dia Ajik tu tadi bisi ninga kenu ko utai ke disebut Gidam nya tadi. Nyadi ninga nya dia meh Lipa lalu nyaut Anggat. Pia deh ko Lipa. Enti dek ngiga indu iya ke nama Jelawai. Asai ke kala aku ninga indu ke nama nya ba menua Ketungau suba. Pia deh ko Lipa bejako enggau anak iya Gidam. Nyadi maya Jelawai ke ninga kira apai iya melipa nya neh apai Jelawai laban nya damu iya ke anak apai apai Ajik laban Ajik nya tadi damu lipa ke anak deh dia meh Ajik lalu bejako au manah indu nya ukai indu munsuh indu Iban nya aka pia deh ko Ajik bejako enggau Lipa tadi. Kenu ko. Nya ninga apai tak ngasuh bejalai ngagai Ketungau laban din ga ke bisi indu ke nama Jelawai dia meh Gidam lalu mupuk ari siti. Kenu ko. Tak bejalai meh Gidam tu tadi. Kira baru dua iti bukit udah ditiki Gidam dinga. Gidam bisi nyawa orang ngangau ke iya. Kenu ko nya. Nyadi Gidam lalu ngetu malik kiba kanan laban orang nya ke ngangau nekang ga nyebut nama Gidam kenu ko. Ari nya nadai entu takut iya. Orang ngelala iya deh enti enda ngelala engka munsuh. Tang bisi munsuh nadai meh Gidam tu nangi deh. Gidam lalu ngetu. Malik kiba kanan ngiga munyi nyawa orang ke datai nya tadi. Nyadi nyawa nya didinga tak enda jauh munyi ke datai ari sungai. Nyadi nyau kepuas Gidam ke malik kiba kanan ngagai ngiga munyi nyawa orang nya tadi dia megidam tak tepeda ke siko ular narai enda. ngemesai nya tak lubah mansang ngagai iya kia. Tang ular nya kenu ko cherita ukai baka ke ka ngelaban iya. Gidam lalu nanya, Apoh, nama dek ke ngangau ke nama aku tadi? Pia deh ko Gidam nanya ular nya. Kenu ko. Iya nama utai ka dipadah ke dek deh. Pia ga ko Gidam nanya ular nya tadi. Ih, beketo iya Gidam. Aku enggai enda madah ke dek enggai ke dek belubah. Dek enda tau enda bejampat, enda tau enda beruman ngenatai kediri ba Ketungau din. Laban ba Ketungau din apai Jelawai kira mendua hari da hari sehari tu ka ngaga pekit iya. Pia deh ko ular nya tadi bejako enggau Gidam kenu ko. Nyadi kebuah aku ke ngasuh dek enda tau enda berumban gidam laban menyadi dek pan iya ke jarau nya bisi meh dasuh antu ngiga indu ke nama lada tunga ngagai ketungau kin. Nyadi enggai ke orang saro ila enti dek dudi datai enggai ke dikumbai jarau nya enggai kumbai orang dek. Pia deh ko Nabau nya bejako enggau Gidam kenu ko cherita. Nyadi meda baka nya Gidam lalu madah ngagai Nabau nya au meh enti baka nya. Pia deh ko Gidam mupuk ka aku tu ngerumban enggai ke laun datai ba. Menua Ketungau. Nyadi menua Ketungau nya agi jauh amat nya ari endur Gidam ke berandau enggau Nabau nya tadi. Gidam lalu berunding hah belanda ka bekeni ka aku tu ngerumban ka iya bejalai siang malam. Pelaba ka aku, angka meh aku tu enda ulih datai ba menua Ketungau ngenyampat nya. Pia deh ko utai ke ba pala tudah Gidam. Nyadi meda Gidam enta berunding ke nya nemu ular nabau nya tadi kenu ko iya pelalu bejaku baru. Enggau Gidam. Eh Gidam. Anang tak mayuh utai dirunding ga dek. Enti aku ngasuh dek. Enda aku ngelak ke dek kediri deh. Uji nepan ba pala aku deh. Aku nganyung dek kin. Pia deh ko ular nabau nya tadi. Nyadi enti dek nepan ba aku. Tengah hari pegila datai tua. Ba menua Ketungau din. Nama utai ke dikirau ke dek pia dek ko Nabau nya bejako enggau Gidam kenu ko tu ukai mimpi tu. Ha nyadi meda baka nya Gidam lalu nudok kediri atas pala Nabau nya. No nama tetap beranyut seduai iya debai Nabau nya bejalai kenu ko cherita amat tak naka iya pengelaju seduai iya. Nyadi tak bepegai ba tanduk Nabau nya Gidam tu tadi kenu ko amat tak laju seduai tu ari perulu leka senapang kenu ko orang. Tang enda berasai seduai iya ke bejalai dia. Kira tengah hari, tengah hari nyentuk meh. Kenu ko cherita, seduai apan lalu datai ba menua Ketungau. Nyadi Nabau nya lalu bejako enggau Gidam, Nah, Gidam. Pia deh ko Nabau nya. Deh, anang tak mansang baka pendiau deh nya Gidam. Uji karung tu. Kena dek niki kin dulu. Pia dek ko Nabau. Nyadi pia mega Nabau nya bejako enggau Gidam. Nyadi Gidam dek legi mansang nengah bilik dapur iya ke ba tengah-tengah nya. Nya meh bilik sida Jelawai. Pia dek ko Nabau nya. Bejako enggau Gidam kenu ko cherita. Nyadi tau mupuk deh. Pia deh ko Nabau nya. Nyadi meda baka nya Gidam lalu masuk ke karung ke diberi Nabau nya tadi. Nama deh tak nyadi ular meh tudah Gidam tu tadi tang meh bisi mansau mimit mirah. Kenu ko ba pala iya. Nya angka ke tanda iya. Nyadi mupuk megidam ngerayap niti baru rumah nuju tengah rumah lalu niki nengah tiang dapur sida Jelawai. Kenu ko. Nyadi maya iya ke niki nengah tiang rumah tiang dapur sida Jelawai nya iya lalu. Terus niki ke sadau belalai ba tibang sida Jelawai iya kena jauh ari peninduk tudah Jelawai. Kenu ko nya dia meh gidam selemai-lemai nya. Nyadi puas iya berati ke Jelawai sekumang iya ke belalai semak tibang padi sida Jelawai laban enda jauh ari nya ga peninduk Jelawai tu kenu ko nya. Nyadi maya ke berati apu amat bajik indu ke nama Jelawai tu enti beketu pia deh ko ati tudah Gidam iya ga burak. Nadai enu mantah. Buk ga panjai. Pia deh ko Gidam. Amat tenda lebu mantu ngasuh aku jadi enggau indu tu iya ke nama Jelawai tu. Pia deh ko Gidam berunding kediri lebuh maya ke berati ke Jelawai semak tibang. Dante ari kemalam. Kenu ko cherita, laban iya keran ka nguji ngenatai kediri ngagai Jelawai malam nya. Nyadi nama deh enda ibuh Dante meh hari malam endang sigi datai lebuh maya iya ke chukup endur iya malam. Malam meh hari orang pan tinduk dia meh kenu ko cherita Gidam lalu muka. Karung iya nguji ngabas Jelawai. Iya meh bejalai mupuk belubah enggai ke dinga tudah Jelawai sebedau datai din. Amat enda nemu meh tudah Jelawai tu tadi. Te jenak benung jenak tinduk nunga ngalih meh ke dinding. Kenu ko dia meh. Gidam lalu nama kediri ngagai peninduk tudah Jelawai. Datai iya ba Jelawai dia iya pan lalu ngerak Jelawai kenu ko cherita. Nyadi lama diri iya ngerak tudah Jelawai tu angka Jelawai nya lelak kini enda patut ga nya lelak nya. Enda entu engkebut tudah Jelawai ke digerak iya. Ambiam tanan bau men paut ditegu diti ditawih tudah tuai iya endur ngerak tudah jelawai ngichak ke ngalih laban ke nunga mak dinding enda ga jelawai tu dani tauka angkat ngerandau iya meda baka nya tang chubit gidam. Tunjuk kaki tudah jelawai ne. Nya baru jelawai nya tak tekenyit lalu dani malik iya ngagai orang ke datai ngagai peninduk iya kiya. Nyadi maya iya ke malik mata anang sigi udah da penchelak ke iya tang meh jelawai tu tadi agi ngaga diri ngeliat berati ke sapa. Orang nya lalu ka meda pendiau mua orang ke datai ke ngabas iya kiya. Ngeliat bendar enda ngeliat ketubuh iya tang mata iya sigi udah enjelek iya. Sekali maya iya ke meda gamal orang laki ke bisi ngenatai kediri ngagai iya kiya kenu ko cherita. Dia mah iya lalu nanya. Iya betekenyit meda gamal orang laki nya laban sekumbang ke mata iya ke udah enchelak. Enda kala iya meda gamal orang laki ke nyigat gidam nya kenu ko cherita. Iya tekenyit lalu bejako, Sapa kita tu wai? Iya ke bangat ngachau kami ke tinduk ngadau, ngerak kami ke tinduk jenak. Pia deh ko Jelawai nanya tudah Gidam. Uji padah ke nama nuan wai. Nuan ga ka ngenatai kediri ngagai kami kitu. Pia deh ko Jelawai mentas. Jaku Jelawai tu tadi. Bejaku enggau Gidam nya. Ih enda pia eh wai. Pia deh ku Gidam. Nuan ga dulu nanya ke nama aku. Nuan meh madah kediri. Pia deh ku Gidam nyaut tudah Jelawai nya tadi kenu ko. Nyadi bedau Jelawai tu madah ke nama diri. Iya dulu. Nanya orang laki nya tadi, Kati dik tak berani endar ngenatai kediri ngagai aku kitu tu ai? Nama enda nemu dik sida apai aku tadi? Pia dek ko Jelawai, laban utai ke temu aku pintu kami enda kala menga-nga endang sigi dek tambit apai aku belama. Pia dek ko Jelawai madah ngagai Gidam. Ih. Nadai sida iya nemu tadi neh. Enda sida iya meda aku ke tama kitu. Laban aku enda nengah pintu kitu tadi. Pia deh ko Gidam nyaut orang indu. Ninga Gidam tau madah kediri. Enda nengah pintu kia tadi. Kenyit jelawai. Nya. Hei. Ni jalai ke tengah dek deh. Pia deh ko. Indu nya enti enda nengah pintu ukai nya bisi jalai bukai nya kitu deh. Pia deh ko. Indu nya Bejako enggau Gidam. Eh, umbas ke berandau ke jalai aku nya. Aku ga udah tai ditu. Ngai enda nemu nama dek, sapa nama nuan tu wai? Pia ku Gidam nanya baru. Eh, kenu ko sida apai sida indai kami serumah tu ngangau ka aku Jelawai meh nama aku tu wai. Pia deh ko Jelawai. Neh, enda iya dulu madah kediri ngagai Gidam. Apu wai, pia ga ko Gidam amat manah nama dik degaga ka apai indai dik suba. Endang senutuk amat enggau gamal dik empu. Dik pan bajik nitih ke nama nya. Patut meh dik tau ngempu nama nya. Pia deh ko. Gidam bejako enggau Jelawai nemu ne ga Gidam tu nunduk ke Jelawai nya tadi. Nyadi udah Gidam ke muji Jelawai nya tadi kenu ko cherita tak lemi tulang Jelawai nya laban jako puji Gidam. Tang taja baka nya. Jelawai lalu bejaku baru, Neh wai. Asai ke belala meh tua ke berandau. Tang kati ku enggau laban aku enda entu ulih berandau lama enggau nuan. Enti nitih ke ati agi ka meh tu bejaku enggau nuan. Pia deh ko Jelawai nyaut Gidam nya tadi. Neh, lapa bekenya deh. Anti agi ka berandau meh. Pia deh ko Gidam ga. Enda pia wai. Laban aku tu udah bisi mimpi dasuh antu jadi enggau laki bukai. Nya kebuah aku tak enggai muni diri. Pia deh ko Jelawai ga nyaut Gidam nya baru. Nai pia iya angka amat nadai nasib meh aku tu ke datai kitu enti bekenya deh. Nyu bisi orang bukai ke dasuh antu jadi enggau dek. Pia deh ko Gidam nyaut jaku Jelawai nya tadi. Tang enggai ga aku tu enda nemu sapa orang laki ke dasuh antu jadi enggau dek nya deh wai. Pia ko. Gidam ngena nya baru. Ih. Utai ke dipadahka antu. Enti ukai lelaki iya ke nama Gidam, anak Raja Berani Iban iya ke nama Lipa enda tau jadi enggau aku, pia deh ko Jelawai bejako enggau Gidam nya tadi. Kenu ko. Nyadi taja pan aku enda jadi enggau dik enda ulih begulai enggau dik pia deh ko Jelawai padah ka aku ga nama dek wai laban dik ga udah ngenatai kediri kitu. Enda ngempu amat meh udah. Nemu nama? Pia deh ko Jelawai ga. Amat bulih agi enti Gidam tu tadi enti baka nya. Nyadi ninga jako Jelawai nya munyi nya dia meh Gidam lalu tuchum kenu ko cherita empai madah ke nama diri. Nyadi enti dek udah bisi mimpi dasuh. Antu jadi enggau orang laki ke nama Gidam. Mupuk ga aku mulai kediri wai enggai ke ngachau utai ke dasuh antu jadi enggau dik. Pia deh ko Gidam bejako enggau Jelawai kenu ko cherita. Nadai ngachau ga wai aku ke udah datai kitu enggai ke puni ga enda asai aku puni. Laban ke udah meda pemajik gamal nuan nya pama meh buji enda ngempu pia deh ko Gidam enggai ke nuan enda nemu nama aku ai. Aku tu meh Gidam Bujang Besi Batu Galang anak Jeluit seduai Lipa pia deh ko Gidam madah ngagai Jelawai tadi. Mupuk ku. Pia deh ko Gidam nundi nguji ati Jelawai. Nya nama deh udah ke madah ke nama diri. Dia mia lalu ka angkat ukai ka pulai amat Gidam tu. Laban iya nemu diri endang sigi lama laun sigi iya meh. Jadi enggau Jelawai. Tang tak enda berasai. Benung ka ngangkat kediri tu udah gidam. Sepi tetangkap orang indu lalu diperekuh ke orang lalu dikaliah ke orang iya. Nya nyadi nama deh iya lalu tegalik dia iri indu lalu nepan iya ari atas. Kenu ko cherita. Nya enda pulai meh tudah gidam tadi detan ke orang indu nya dia. Kenu ko nya udah iya ke madah ke nama diri tadi. Nama dik tak nundi aku pia dek ko Jelawai uji tari tadi dek madah ke nama diri. Tu nemu enda kita beduan kami. Enti orang sengapa sigi temu aku enda ulih ngenatai kediri kitu. Pia dek ko. Jelawai tadi bejaku enggau Gidam. Nyadi Gidam majak tuchum kenu ko lebuh maya iya ke ninga jaku Jelawai. Nya. Tuchum enda ngetu iya dia gaga meh ginti bulih. Nyadi jam kitai penyembulih peninga au cherita Tinchin Ajih ba tusun ke 30 tinggal ke aku ditu. Nyadi tusun ke 31 dinga kitai baru au ni maya ke bisi hari endur aku ngenatai ke iya. Tang taja pia ngarap kita teperindang anak enda kita ke rindu ke cherita au subscribe, like and share laban udah tu ila endang sigi aku semampai begiga ke cherita endang sigi mayuh. Cherita ka dek kenatai ka aku. Anang irau kita. Anang nangi ke nadai utai kena merindang kita laban anang semampai begiga belama au. Nyadi enggau tu meri besai terima kasih arap kita teperindang mujur dalam semua pengawa. Tuhan merekat kitai semua.